Dzień dobry kochani, witam Was kolejny raz z naszego studia, gdzie my się dzisiaj znajdujemy i z kim mamy do czynienia, bo mnie znają tą mordeczkę, a Twojej mordeczki nie znają. To prawda. Jestem Wojtek Nagat, Shisel Polska, dzisiaj jesteśmy w oddziale w Sosnowcu. Co będziemy dzisiaj robić, co będziemy prezentować ludziskom? Dzisiaj będziemy przedstawiać modele klimatyzatorów Hisense, które są dostępne w ofercie firmy Shisel Polska. I jak Karol Wam zapowiadał, tak plan wciela w działanie, czyli dzisiaj pokażemy Wam klimatyzatory pod kątem funkcjonalności do grzania, ale wiemy, że są wśród Was oglądających mordeczek różne osoby. Niektóre chcą dostać takie płytkie, powiedzmy, dane podstawowe, po których są w stanie dowiedzieć się, czy do Waszego zastosowania, gdzie chcecie na przykład wybrać tylko klimę do dogrzewania, czy taki klimatyzator będzie dobry, albo może macie zastosowanie takie, gdzie ten klimatyzator będzie musiał grzać w każdych warunkach. Więc dzisiaj przejdziemy sobie od modeli podstawowych, omówimy funkcjonalności pod kątem ogrzewania, potem przez modele średnie, coś się znajdzie? Znajdzie się coś. A potem dojdziemy do tych modeli najwyższych i odpowiemy Wam na pytania, do jakiego zastosowania każdy z tych klimatyzatorów, ciężkie słowo, się nada. To co, lecimy? Możemy. Dzisiaj mam dla Was promocję w super cenie z montażem na klimatyzator Hisense Energy Nordic. Za chwilę zobaczycie, jak ten klimatyzator wygląda, do czego jest zdolny. Jeżeli jesteście zainteresowani takim montażem i chcielibyście pokazać się na kanale, to wszystkie szczegóły macie w opisie tego filmu. Kochani, zaczynamy naszą epopeję. Oczywiście zaczynamy, tak jak powiedziałem, od modeli podstawowych i powiedz nam, jaki model mamy podstawowy, ten najtańszy, bazowy, co to za model i jakie, że tak powiem, funkcjonalności ma pod kątem ogrzewania. Otóż najprostszym i najtańszym modelem w ofercie klimatyzatorów firmy Hisense jest model Easy Smart. Jest to model faktycznie najprostszy w każdy sposób. To, co go wyróżnia względem innych modeli, to to, że nie ma on ruchomych łopatek, ale inne funkcjonalności są przeniesione już z wyższych modeli. Czyli rozumiesz, łopatka normalnie standardowa jak w każdym klimatyzatorze, góra-dół, rusza tak się z pilota i możemy sterować, ale prawo-lewo musimy zrobić to manualnie. Tak, musimy wymusić to ręcznie, musimy sami to przestawić. Natomiast jeśli chodzi o inne funkcjonalności, które są zastosowane do grzania w innych modelach, również one posiadają. A są tu m.in. taka opcja jak utrzymanie 8 stopni, czyli kiedy wychodzimy z domu albo zostawiamy ten dom na dłuższy czas, możemy sobie te 8 stopni zostawić, on automatycznie podtrzymuje tą temperaturę. Tutaj pewnie zapytasz, dlaczego to jest 8 stopni, chociaż no właśnie, odpowiedź, ale 8 stopni, a nie widzowie... dlaczego nie 16? Temat myślę, że będzie poruszany w każdym z odcinków, ale myślę, że to jest bardzo przydatna funkcja, jeżeli na przykład macie jakiś domek letniskowy lub macie jakąś budkę, w której stale jest prąd, ale też stale jest na przykład woda puszczona bieżąca i mamy na przykład centralne ogrzewanie, które też w sobie ma najczęściej wodę, czyli czynnik, który może nam zamarznąć, a jak zamrozi Wam rury, to niestety może się coś uszkodzić, więc mamy tutaj taką funkcję przeciwzamrożeniową, ale właśnie dlaczego lepiej wykorzystać funkcję 8 stopni niż nastawić na 16, bo chyba tyle jest najmniej. Tak, minimalna temperatura, jaką możemy ustawić, to jest faktycznie 16 stopni. Ale myślę, że tutaj każdy domyśla się odpowiedzi, jaka jest na to pytanie, ponieważ mamy większą oszczędność energetyczną, tak? W momencie, kiedy ta temperatura zejdzie niżej, mniejszy jest pobór prądu przez sprężarkę i dlatego ta oszczędność się pojawia. Może kolejne funkcje omówimy. Może omówimy kolejne funkcje, ale najpierw coś od Kuby, który tam ładnie siedzi po naszej prawicy. Okay. Kuba też powiedział o tym, żeby poruszyć ważną kwestię. Mamy 8 stopni, możemy ustawić klimatyzator na 16. Często, gęsto klimatyzatory niestety na noc, jeżeli ktoś na przykład ma lokal usługowy, są wyłączane. Czy to jest dobre, czy to jest złe rozwiązanie i czy w całym zakresie temperatur, bo niestety nasi klienci też tacy są, że często gęsto wyłączają te klimatyzatory na noc, tak? I załączają je dopiero jak przychodzą, czy to jest dobre rozwiązanie, co się będzie z tym wiązało? Znaczy, pytanie jest trudne. Ja myślę, że odpowiedź na nie kryje się w tym tak naprawdę, jaka jest bezwładność tego budynku. Bo jeżeli faktycznie jest to budynek, pomieszczenie, które nam się w nocy bardzo mocno wychładza i musimy rano od nowa zacząć je grzać, to faktycznie pozostawienie klimatyzatora pracującego na noc wydaje się być dobrym pomysłem, ponieważ nie musimy znowu tej temperatury podnosić, nie będzie tak dużego zużycia prądu. Natomiast w momencie, jeżeli wiemy, że ta bezwładność nie jest tak mała, czyli rano to podgrzanie nie zajmie nam długo, ponieważ ta temperatura w nocy mocno nie spadnie, wydaje się, że lepiej
go wyłączyć, czy też ustawić harmonogram, ponieważ jest to możliwe również w tym modelu, aby ten harmonogram dobowy ustalić. Ale tutaj muszę zaznaczyć, żeby ustalić harmonogram dobowy, musimy już tutaj zamontować moduł Wi-Fi, który w standardzie w tym modelu nie występuje. Czyli niestety w standardzie nie mamy. Jeszcze nie powiedzieliśmy najważniejszej rzeczy, bo ludzie pierwsze co patrzą, kupują urządzenie, patrzą na klasę efektywności energetycznej. Jaką tutaj mamy klasę efektywności, jeżeli chodzi o grzanie? Jest to najprostszy model i klasa energetyczna tutaj to jest A+ w grzaniu. Grzeje on też do minus 20 stopni temperatury zewnętrznej, więc nie przy każdym zastosowaniu jest to idealny klimatyzator, natomiast jest to klimatyzator najtańszy w gamie producenta i myślę, że gdzieś tutaj te plusy i minusy, a właściwie ten A1 plus się kompensują. Czyli jest plus, nie minus na akumulatorze, tylko jest jednak plus. Jest. A co możemy w ogóle z funkcji pilota właśnie, jeżeli chodzi o odnośnie ogrzewania, co my możemy używać tutaj w klimatyzatorze? Tak naprawdę, jeśli chodzi o funkcję pilota i ustawianie zakresu czasu pracy, mamy tylko dwie takie możliwości. Jedna to jest taki timer, który ustawiamy sobie czasowo włączenie i wyłączenie klimatyzatora. Niestety nie jest to pełny harmonogram, który możemy ustawić przez aplikację. Natomiast mamy jeszcze taką funkcję sleep. Funkcja sleep polega na tym, wielu klientów to myli z tym, że idę spać, klikam sleep i wtedy on jakby zmoduluje się i będzie niżej pracował. Nie na tym polega ta funkcja. Ta funkcja polega na tym, że tak naprawdę jak kiedyś w telewizorach ustawiliśmy, za ile ten telewizor ma się wyłączyć, bo my tam przytniemy go matkę oglądając. Tak samo tutaj możemy ustawić, po jakim czasie nam się ten telewizor, klimatyzator wyłączy. Czy pilot może nam służyć w tym klimatyzatorze też jako czujnik temperatury? Czyli wyobraźmy sobie, że siedzimy w biurze, siedzimy przy biurku, nie jesteśmy pod samym klimatyzatorem, nie wiem, jesteśmy 5 metrów gdzieś obok, albo mamy jakieś przejście. Czy możemy wykorzystać pilota jako czujnik temperatury? To po pierwsze. I na jakiej zasadzie on działa? Okej, już tłumaczę. Faktycznie we wszystkich modelach klimatyzacji HiSys występuje taka opcja, ponieważ piloty mają wbudowaną w siebie czujkę temperatury, dzięki czemu właśnie tak jak powiedziałeś, w miejscach, że nie mamy całe pomieszczenie, my siedzimy w samym rogu, ustawiona jest temperatura, nie wiem, 25 stopni, a nam jest cały czas zimno. Możemy kliknąć i on po IRD-zie, właśnie tu jest bardzo ważna rzecz, pilot musi być skierowany w kierunku klimatyzatora, wtedy one się komunikują między sobą i on przekazuje temperaturę z pilota na klimatyzator i wtedy klimatyzator wie, w którym miejscu tak naprawdę tej temperatury ustawionej oczekujemy. Działa to zarówno w grzaniu, jak i w chłodzeniu. A co się wydarzy, jeżeli mamy powiedzmy taki pilot, nastawiliśmy tą funkcję, ona się nazywa iFeel u Was? Tak, iFeel. I powiedzmy sczytywało przez pół godziny z tego czujnika, który jest w pilocie, klimatyzator widział się z pilotem, wszystko działało. Bierzemy taki, przez pomyłkę wsadzamy ten pilot na przykład do kieszeni i wychodzimy do innego pomieszczenia, no i gubi się sygnał. Czy klimatyzator będzie dalej działał? Tak, klimatyzator się nie wyłączy, dalej będzie działał, ale w momencie, kiedy utracił to połączenie z pilotem, on jakby wraca automatycznie przejdzie do pobierania sygnału z czujnika tak, z czujnika temperatury. On oczywiście będzie chciał jeszcze przez chwilę osiągnąć to, co złapał ostatnio z pilota, ale później, jeżeli zobaczy, że nie ma tej odpowiedzi z pilota po jakimś czasie, to weźmie spłaci sobie temperaturę z czujki. Ten klimatyzator raczej jest nastawiony na chłodzenie jako podstawowy klimatyzator, nie na ogrzewanie, ale jeżeli osoby, żeby nie robić jakiegoś specjalnego podsumowania, to jeżeli osoby są zainteresowane tym, że w okresach przejściowych na przykład, albo nawet w temperaturach 0, minus 5, minus 7 chcą sobie dogrzewać, i nie ma być to jedyne źródło ogrzewania, to ten klimatyzator tak, jak najbardziej się sprawdzi. Jak najbardziej się sprawdzi. Zmieniła się troszeczkę sceneria, ponieważ, żeby zaprezentować Wam poprawnie, jak to wygląda od modelu podstawowego, czyli tego, Easy Smart, poprzez modele wyższe, tak, czyli mini Apple jeszcze wyższe, Wings, do modeli najwyższych, to musieliśmy się troszeczkę tutaj pozmieniać. Przedtem mieliśmy tutaj obywatela innego koloru, tak można powiedzieć, że bardzo neutralnie, politycznie, a teraz mamy tutaj biały klimatyzator z białego tworzywa wypolerowanego na wysoki połysk. O czym będziemy rozmawiać? Który jest w kolejności? Który jest wyżej nad tym podstawowym modelem i dlaczego? Nad tym podstawowym modelem mamy tak naprawdę dwa modele. To jest taka średnia półka, jeśli chodzi o Hisensa. Jest to model Mini Apple Pie i Wings, wcześniej wspomniany. Są to modele, które już w standardzie posiadają moduł wbudowany Wi-Fi, również... Czyli to jest pierwsza różnica. Okay. Tak, pierwsza różnica. Również sterowanie tymi łopatkami lewo, prawo jest już z pilota. Jest też inny pilot oczywiście. I tutaj możemy też wspomnieć o tym, że wcześniej nagrywając doszło do małej pomyłki i tam się pojawiła taka informacja, że ten najniższy model również ma tą
funkcję Sleep. Sleep. Bodajże? On jej nie ma. Niestety. A dopiero mamy to dostępne od tych modeli wyższych, czyli w tym, Tak. i w tym modelu, i w każdym wyższym rozumiem, że to po prostu... Tak, razem ze zmianą występuje. pilota się ta funkcja pojawia i faktycznie w tych modelach ona już występuje. Myślę, że warto tutaj powiedzieć co? Że wszystkie te funkcje, które omówiliśmy, czyli te plus 8 stopni, funkcje tego turbo i tak dalej, szybkiego odzyskiwania, harmonogramy czasowe, proste i bardziej skomplikowane z aplikacji, to wszystko mamy tutaj i właśnie będziemy się skupiać teraz na tych różnicach, które wyróżniają poszczególne modele. Co mamy tu więcej w jednym, w drugim, oprócz warstwy wizualnej, no i potem jeszcze podsumowując dany model, myślę, że warto będzie szerzej powiedzieć o tym, co mamy na przykład do chłodzenia albo jakieś funkcje prozdrowotne i tak dalej. Więc co mamy tutaj w tym? Wbudowany moduł Wi-Fi, mamy już tą funkcję Sleep i co jeszcze? Co jeszcze? Klasa jaka? Klasa w grzaniu, czyli pewnie najbardziej. Tak jest. To jest klasa A+, w przypadku obydwu tych modeli i również oba grzeją do minus 20 temperatury zewnętrznej. Natomiast jeśli chodzi o te funkcje, pierwsze co mi przychodzi do głowy, to są te funkcje prozdrowotne, bo też jest taka nowość, że mini Apple Pie był na rynku od wielu lat, ale od teraz modele 2,5 i 3,5 kW również posiadają lampę UV wbudowaną. Także możemy te wszystkie bakterie tam... Czyli wybić wirusy, bakterie, grzyby, wszystko co nam szkodzi, pozbywamy się jednym kliknięciem na pilocie i już tego nie mamy. Różnice pomiędzy nimi tak naprawdę nie są wielkie. Głównie jest to design, jeśli chodzi o wygląd. Gdzieś tam, jak już wejdziemy bardziej głębiej w agregat, tak, to one w ogóle są innych rozmiarów, inne są skreplacze, troszkę inaczej to wygląda. Natomiast jeśli chodzi o funkcjonalność jednostek wewnętrznych, jest niewielka różnica właśnie przez tą jonizację. Okej, rozumiem, że powiedzieliśmy wszystko, jeżeli chodzi o kwestię ogrzewania. Tak. Z tymi klimatyzatorami, czyli mamy półkę standard, mamy półkę powiedzmy tą średnią i teraz przechodzimy do półki wyższej. Tak? Do półki wyższej, tak. No, jeszcze nie najwyższej, ale już wyższej. Czyli pewne stopniowanie tutaj jednak zachodzi. Lecimy. Kochani, teraz przechodzimy do klasy wyższej już można powiedzieć, tak? Tak, już wyższa. Czyli zmieniła się znowu, ponownie się zmieniła sceneria. I o jakim klimatyzatorze teraz sobie pomówimy? O dwóch klimatyzatorach, czyli klimatyzator Apple Pie Pro i model Energy SE. Jakie różnice tutaj mamy? Czy mamy inną klasę efektywności energetycznej? Jak to wygląda? Pewnie znowu najbardziej interesuje Cię w grzaniu, więc od razu od tego zacznę. Jeśli chodzi o tego czarnego, to klasa energetyczna pozostaje taka sama, dalej to jest A z jednym plusem i grzanie do minus 20 stopni, natomiast w przypadku tego klimatyzatora Energy SE tutaj już mamy dwa plusy przy literce A oraz grzanie do temperatury minus 22 stopni. Okej, a jeżeli chodzi o funkcjonalności, coś nam się tutaj zmienia, coś mamy dodatkowego, czy jak to wygląda? Tutaj więcej ciekawostek pojawi się, jeżeli będziesz się już zajmować agregatami. To tam w przypadku tego modelu Apple Pie Pro, jak i Energy SE, pewnie te różnice większe zauważysz. Jeśli chodzi o funkcjonalność, to tutaj jest poszerzona w tym czarnym modelu, chociaż w białym 2,5-3,5 kW też występuje lampa UV. Czyli jest to taki dodatek, który chroni nasze zdrowie. Czyli już nie pod kątem ogrzewania, ale już nie pod kątem ogrzewania, tak, prozdrowotnym i tutaj też taka funkcja prozdrowotna w tym modelu Energy SE. To jest generator cząsteczek takich high nano. Jest to patent Hisensa właśnie też, który to nasze zdrowie wspomaga, niwelując tam niektóre cząsteczki. Czyli tak naprawdę, jeżeli chodzi o te klimatyzatory ze średniej półki, jeżeli ktoś się zastanawia, to myślę, że temat mamy już omówiony, tak? No, ja myślę, że te dwa modele dają poważny upgrade, ale już jakby takiej specyfikacji technicznej. Natomiast są zbliżone, ale to wszystko jeśli chodzi. Więcej szczegółów pewnie jest podczas chłodzenia, tak, do wykorzystania i tych funkcji prozdrowotnych, pod jeżeli chcecie więcej się dowiedzieć na temat tych klimatyzatorów, to myślę, że do broszury, jeżeli chodzi o ten, pod tym kątem patrzę na klimatyzator, a teraz przejdźmy sobie może do tej półki wyższej, ale jeszcze nie najwyższej. To już będzie najwyższa. Już będzie najwyższa? To już będzie najwyższa. No to kurde, sięgajmy zenitu, sięgajmy naszych możliwości, lecimy ku kosmosowi. Co możesz powiedzieć o tym klimatyzatorze? No bo wylądował nam w tej już sferze klimatyzatorów, które można powiedzieć, że można chyba zastosować jako jedyne źródło ogrzewania, tak? Tak. No. Co go kształtuje? Co go wyróżnia? Niewątpliwie jest to najwyższa półka z Hisensa, czyli te wszystkie funkcje, o których wcześniej rozmawialiśmy, one tutaj też występują. Natomiast to, co wyróżnia przede wszystkim ten klimatyzator, to jest to, że on ma tutaj dołożoną specjalną sekcję wentylatora i również doprowadzamy do niego świeże powietrze z zewnątrz, tak? Czyli użytkownik może nie dość, że się chłodzić, grzać, to również
zapewnić sobie wymianę powietrza z zewnątrz. Powiedz mi, czy tutaj są jakieś specjalne filtry po drodze, czy nie? Tak, znajduje się tutaj filtr HEPA, on jest w pełni wymienny, więc jakby nie musimy się obawiać o to, że kiedyś będziemy mieć problem z tym urządzeniem, tylko ten filtr później możemy wymienić. Czyli spoko rozwiązanie, jeszcze powinien być rekuperator i w ogóle to wtedy było uhuhu, ale myślę, że wtedy to urządzenie by było z 3 razy większe, a nie o to chodzi. Dalej, jeżeli ma taką funkcjonalność, to mogę powiedzieć, że zachowuje jakąś tutaj zgrabność, bo nie odstaje nam pół metra od ściany i tak dalej i nie wygląda jak jakaś pokraka, kolokwialnie mówiąc. Ok, klasa efektywności energetycznej tego urządzenia To już jest A z 3 plusami. A zakres temperatury, coś się nam zmieniło? Tak, to jest pierwszy model, jeśli chodzi o już ten najwyższy model, który jest do minus 22. Czyli szaleństwo. Czyli szaleństwo. Czy mamy jeszcze jakieś funkcjonalności, oprócz tych omówionych, które mogą nam się przydać przy grzaniu, coś więcej? I to, co tutaj mogę zaznaczyć, chociaż w innych modelach to też występuje, ale możemy go wyróżnić, bo to razem z tym modelem ta funkcja została wprowadzona, to jest też taka funkcja AI Smart, czyli która działa na zasadzie takiej trochę sztucznej inteligencji, jeśli chodzi o to rozprowadzanie głównie zimnego powietrza, ale ciepłego również, jak i to, że występuje w modelach Hisense Voice Control, czyli jeżeli mamy dom, smartfon postawiony na Alexie albo na Google, możemy również tym klimatyzatorem sterować głosowo. Czyli możemy do Alexy powiedzieć: Alexa, zimno mi! Zimno mi, a Alexa mówi: dobra, już wieje, załączam klimatyzator. Ok, a ta pierwsza funkcja, o której powiedziałeś, czym ona się charakteryzuje? Ja wyczytałem, że działanie tego sensora, który tutaj jest, działa na podczerwień, mierzy Twoją temperaturę i jeżeli jest Ci niekomfortowo, jest Cię w stanie podgrzać. Wiesz? Ja nie wiem, czy Ty o tym modelu mówisz. Ja chyba o tym modelu mówię. Tak? Jeżeli to jest ta funkcjonalność, to trudno. To ja się pod tym podpisuję, że tak jest. Kochani, czasem macie, że przed użyciem zapoznaj się z ulotką, coś tam, farmaceutą, bla bla bla, bla bla bla. To teraz niestety ja jestem oburzony. Patrz. A Ty czytaj sprostowanie. Zapoznajmy się przed użyciem z katalogiem. Inteligentny system, który współpracuje z Tobą. Funkcja AI Smart. Jednym dotknięciem przycisku możesz uruchomić inteligentną funkcję, która będzie kontrolować temperaturę, wilgotność, kierunek i natężenie nawiewu powietrza w każdej sytuacji. Klimatyzator sam zadba o dobór odpowiednich ustawień i włączy je za Ciebie. Czyli co? Karol się jednak nie zna. Dobra, lecimy do kolejnego modelu. I ja teraz nie będę błaznował, ja nie będę mówił na temat funkcjonalności tego klimatyzatora, ponieważ potem wychodzi, że ja się nie znam i jest mi źle i smutno. Ale jak Ty byś nam był w stanie przedstawić ten klimatyzator, czym on się różni? Już wiemy, że to jest top of the top. Tak, Sięgamy gwiazd. Nazwa jego to Nordic, czyli przywołuje nam tą śnieżną i mroźną północ Europy przynajmniej. Jest to klimatyzator, który w 3 plusach działa do minus 25, czyli nawet w tak niskiej temperaturze on dalej zapewnia nam ogrzewanie. Oczywiście zachowuje funkcjonalność wszystkich poprzednich modeli, wszystkie te bariery, które tam mogliśmy znaleźć, również znajdują się tutaj, również mamy aplikację Wi-Fi, harmonogramy, 8 stopni, wszystko o czym wcześniej mówiliśmy, tutaj też się pojawia. Czy magiczne oko jest? Jest magiczne oko. I jest ono tutaj nawet nie schowane, ale znajduje się po prawej stronie jednostki i to właśnie ono sprawdza, gdzie my jesteśmy, jaka jest temperatura naszego ciała. Albo podgrzewa, albo obniża tą temperaturę, czy też podwyższa. Występuje właśnie w tym modelu jedynie to Smart Eye, które właśnie tą funkcjonalność posiada. Czyli mamy tutaj tą sztuczną inteligencję, która skanuje nasze ciało. Ciekawe, jak to działa, bo powiem szczerze, jeszcze z taką funkcjonalnością u producentów nie słyszałem. Z wykrywaniem obecności, pewnie tutaj też jest na tej zasadzie, że jeżeli klimatyzator wykryje, że nie ma nas w pomieszczeniu, pewnie obniża temperaturę. Mamy jakieś funkcje takie oszczędzania energii? No tak, właśnie to też przez to Smart Eye. Dobra, więc jeżeli mamy coś takiego, to super. I myślę, że ten klimatyzator spokojnie już jest dla tych osób, które wymagają, żeby ten klimatyzator grzał po prostu w każdych warunkach. I tyle? Zgadza się, tak. I tyle. Więc teraz co? Przechodzimy jeszcze do niespodziewanki. Co to jest za klimatyzator? Jest to konsola i to dlaczego się nią chwalimy w tym roku? Ponieważ zawsze te konsole mieliśmy do minus 15 temperatury zewnętrznej, a teraz są do minus 20 i również nimi możemy się grzać, dlatego też w tym filmie występują. Dobrze. I ludzi interesuje co? Klasa efektywności energetycznej. Klasa efektywności energetycznej A+ w przypadku tego klimatyzatora. Więc moglibyśmy liczyć na coś więcej. Jest A+, ale zobaczymy za chwilę, czy jak rozbierzemy sobie agregat, czy coś jest innego niż powiedzmy te podstawowe modele. Dlaczego miałbym wybrać konsolę do grzania, a nie splita ściennego, zwykłego, który jest zawieszony gdzieś na górze? Dlaczego? No
Dlaczego montujemy w ogóle grzejniki w domach nisko? Ponieważ ciepła temperatura, tak, unosi się ku górze, a zimna spada na dół. Dlatego też taka konsolka może nam to zimne powietrze zassać od dołu i wyrzucić ciepłe do góry, przez co mieszanie tego powietrza w pomieszczeniu jest dużo fajniejsze. Z rzeczy, z funkcjonalności, czy mamy wszystko powtórzone to, co w tych modelach zwykłych ściennych, czy jak to wygląda? Nie, tutaj nie mamy modułu Wi-Fi w standardzie i musimy go dokupić, dołożyć i wtedy rozszerzamy się tą funkcjonalność, która przy splitach była, czyli te harmonogramy, jak i również zdalne sterowanie. Mamy również tą opcję 8 stopni i te funkcje podstawowe, no właśnie jak harmonogram 8 stopni, czy ten tryb super, tutaj też występują. Co jest ciekawego, że jeżeli sobie, nawet końcowy użytkownik, jeżeli otworzy sobie tą klapę, ona tak tutaj nam zawiśnie na takich dwóch sznureczkach, może sobie przełączyć, jak to powietrze ma być z niego wyrzucane. Może być wyrzucane od przodu, od góry albo w obydwie te strony. Jeżeli chodzi o sterowanie żaluzjami, jak to wygląda? Czy mamy to manualnie, czy mamy to automatycznie? Jak to wygląda? Tutaj mamy akurat sterowanie lewo, prawo manualnie, natomiast to nie wydaje się być aż tak ważne jak w przypadku splitów, gdzie chcemy często zmieniać miejsce naszego położenia w mieszkaniu czy też w pomieszczeniu i wtedy fajnie, żeby to nam falowało. Konsola Wi-Fi nisko, więc możemy sobie raz przestawić, w którym kierunku ten przepływ powietrza ma być. Często konsole są wybierane dla poddasza, tak, gdzie mamy skosy, więc możemy sobie wstępnie ustawić, w którym kierunku ta struga powietrza ma być kierowana. Ja myślę, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, tylko jeszcze nam brakuje producentów takich, którzy naprawdę kładą nacisk na to, że mamy urządzenie konsolowe i to będzie urządzenie typowo do grzania z bardzo dobrym agregatem. No bo co jest za problem do takiego urządzenia, które ma stosunkowo duży wymiennik, wentylator i tak dalej, dorzucić agregat, który będzie miał odpowiednią klasę efektywności energetycznej, odpowiednio duży, z odpowiednią sprężarką. Dlaczego dla mnie to jest fajne rozwiązanie? Jeżeli byśmy mieli takie urządzenie, które jest z dobrym agregatem, właśnie jest umiejscowiony na dole, tam gdzie jest zimno i miesza nam powietrze fajnie w całym pomieszczeniu, a nie musi co? Przegrzać powietrza na górze po to, żeby tym ciepłym powietrzem wypierać zimne powietrze i robić to, że tak powiem, siłowo. Czy coś jeszcze odnośnie tego urządzenia? Czy mamy jakieś super funkcje na przykład? O jednej funkcji jeszcze możemy wspomnieć, która występowała również we wcześniejszych klimatyzatorach, czyli ta funkcja High Nano, czyli to oczyszczanie powietrza, czyli też o nasze zdrowie dbamy, montując taką konsolę. To jest wszystko? To jest, wydaje mi się, wszystko. Chyba, że mnie czymś zaskoczysz, bo coś tam doczytałeś, a ja tego nie zauważyłem. Nie doczytałem i już nie chcę doczytywać. To może Ty teraz powiedz, dla kogo takie urządzenie, mówiliśmy do minus 20, jakbyś to zaszufladkował? Niska, średnia, wysoka klasa? I kto mógłby takie urządzenie wybrać dla siebie? Jeżeli pytasz o półkę cenową, to niestety konsole są rozwiązaniami trochę droższymi od splitów. Natomiast właśnie w takich miejscach jak poddasza, jak miejsca rzadko użytkowane w naszych domach, gdzie chcemy się dogrzeć czasowo, jest to świetne rozwiązanie. Również możemy traktować to rozwiązanie jakby do takiego stałego ogrzewania, jeżeli na przykład mamy jakiś domek czasowy albo jakiś, nie wiem, mały domek na działce, w którym właśnie chcemy się dogrzewać, to ta konsola również poradzi sobie, da radę. Często myślę, że albo tam, gdzie chodzi komfort ogrzewania, czyli właśnie, że chcemy nagrzać zimne powietrze, a nie ciepłe pod sufitem, i drugie co? W tych miejscach, gdzie mamy jakieś ścianki kolankowe i tak dalej, jeżeli chodzi o ogrzewanie, jeżeli chodzi o chłodzenie i nie możemy zainstalować standardowego splita. Wyczerpaliśmy. Myślę, że więc tak. Teraz gdzie idziemy? Na magazyn, rozkręcać się. Dokładnie, więc lecimy na magazyn. Teraz mamy już tą sekcję dla zwykłego Kowalskiego, który już stwierdził, że ten i ten klimatyzator kupuje do siebie, bo jest dla niego najlepszy do jego celów. A teraz dla tych bardziej geeków, freaków rozmontujemy sobie wszystkie agregaty. Najpierw zrobimy taką warstwę wizualną, ale pod kątem wymiarów. Dlaczego pod kątem wymiarów? Jakbyś tak pokrótce powiedział naszym kochanym subskrybentom. Czemu wymiar jest ważny? Tak, czemu wielkość ma znaczenie? Wielkość ma znaczenie, ponieważ często musimy w ogóle ten agregat gdzieś zmieścić, więc to jest czasami jakiś tam parametr, na który warto zwrócić uwagę, czy on nam się gdzieś zmieści. A dwa, zazwyczaj rozmiar samej tej obudowy warunkuje nam, jaki jest rozmiar skraplacza, czy też parownika, w zależności od zastosowania, czy grzanie, czy chłodzenie. Czyli ile energii może przelecieć przez ten wymiennik i jak bardzo on może odzyskiwać energię. W skrócie, im większe urządzenie, im większy wentylator też, tym będziemy mieli raczej większy wymiennik, ale to będziemy sprawdzać na poszczególnych urządzeniach i będziemy mieli większy wentylator, który dlatego, że jest większy, może kręcić się wolniej i powodować mniej czego? Mniej zużycia energii. Hałasu, siadaj pała! Dobra,
Jakie urządzenie tutaj mamy? Co rzucamy na tapetę jako pierwsze? Zaczynamy od Easy Smarta, tak jak zaczęliśmy przy omawianiu ich na ścianie. Jest to najprostszy ten model, najtańszy, najmniej dobajeżony, ale też już w tej klasie A+, w grzaniu do -20. Ok, i szybko lecimy z wymiarami i możliwie szybko będziemy przelatywać przez każdy agregat. 66 cm jeżeli chodzi o szerokość, jeżeli chodzi o wysokość 48 i jeżeli chodzi o głębokość tego agregatu około 24 cm. Teraz, kochani, rozmontujemy sobie to urządzenie i zobaczymy, jak jest zbudowane w środku, żeby po kolei pokazać Wam, jakie są różnice między jednym, drugim, trzecim, a czwartym agregatem. I mam nadzieję, że na samym końcu dojdziemy do tego super, hiper kozackiego agregatu, który będzie największy i najlepszy ze wszystkich. A jak to wyjdzie, to zobaczycie za chwilę. Już mamy rozkręcony agregat i teraz porozmawiamy sobie o tym, co w środku tego agregatu i żeby to zajęło te całe podsumowanie agregatów, co będziemy mieli w kolejnych jednostkach, to tak pomyślałem, że na początek porozmawiamy sobie o tym, co w ogóle tutaj możemy zastać i dlaczego urządzenie może być lepsze, bardziej do grzania lub gorsze do grzania. Zmierzę Wam za każdym razem wymiennik i wielkość wymiennika też klasyfikuje nam urządzenie, ile energii jest w stanie pobrać z powietrza. Około 49-50 cm długości, około 20 cm na moje oko, tak, około 20 cm głębokości tego wymiennika. No i sam wymiennik jest wysoki na 46, około 47 cm. Mam tu do czynienia z wymiennikiem, który ma grubości, nie jest najcieńszy, 2 cm, czyli 20 mm grubości i jest to wymiennik jednorzędowy zabezpieczony warstwą antykorozyjną Blue Fin. Co byś powiedział, jeżeli chodzi o budowę, architekturę tego urządzenia? Myślę, że w innych urządzeniach będziemy mieli podobnie, będą się właśnie różniły pewnie wymiarami wymiennika, ilościami ewentualnie rzędów, czy tam sprężarkami. Jak wygląda budowa takiego agregatu z Hisensa? Tak, to prawda, jak powiedziałeś, będzie bardzo dużo podobieństw. Wszystkie sprężarki, jakie są w tych modelach Hisensa, o których rozmawiamy, są to sprężarki firmy GMCC. Dodatkowo mamy bardzo fajną tutaj jakby izolację termiczno-akustyczną. Dodatkowo jest też czapeczka na górze. Jest tutaj jedna, tutaj mamy z tyłu również tą izolację. Jest ona fajna, taka grubsza, miękka. Czyli mamy podwójną izolację, bo widzę, że jest podwójna izolacja dookoła sprężarki i dookoła wszystkich tych bebechów i dodatkowo czapeczka i na to zwróciłem uwagę, jak tutaj rozmawialiśmy poza kamerą, bo dla Ciebie wydało się to takie błahe, a powiem Wam szczerze, nie w każdej marce to jest, a ileś tego ciepła ucieka nam do góry. Ok, co jeszcze może się różnić, że tak powiem, w takim klimatyzatorze, oprócz jego wielkości, oprócz ewentualnie zastosowanej innej sprężarki? To samo na pewno będzie co? Ta kapsuła, tak, która mamy elektronikę, po to, żeby nic nam nie zawilgociło i nie przerwało, nie wywołało awarii, nie przerwało pracy tego klimatyzatora. Co może się różnić jeszcze? Co się może różnić? Jedna rzecz będzie takim głównym wyróżnikiem. W tych wyższych modelach będziemy mieć już elektryczny zawór rozprężny, natomiast tutaj w tym modelu jeszcze mamy kapilarę. Zarówno w tym, jak we wszystkich, już wszystkie silniki są inwerterowe, bezszczotkowe. Czyli rozumiem, że i w środku, i na zewnątrz mamy full inwerter, jakby to powiedzieć, czyli nastawione silniki na energooszczędność. Ok, powiedzieliśmy jaka sprężarka, powiedzieliśmy w sumie jaka jest izolacja, a teraz składamy to urządzenie, kładziemy tutaj na stół drugiego pacjenta, który można by powiedzieć, że parametrami jest bardzo zbliżony i zobaczymy, czy są jakieś różnice w wielkości agregatu i w konstrukcji agregatu w środku. Kochani, mam kolejne urządzenie i co to jest za urządzenie? To jest model Wings. Model Wings, więc dostaniemy teraz skrzydeł. Można by rzec, że tutaj mamy dalej to samo urządzenie, bo wygląda bardzo podobnie. Jeżeli chodzi o wymiary wymiennika, to znowu tu mamy 29, tutaj nie, 20 około, tu mamy około 49, jeżeli chodzi o jego długość. Wysokość jest dokładnie ta sama i zewnętrzne wymiary agregatu są dokładnie te same. Jedyna taka zmiana wizualna pomiędzy tymi dwoma agregatami jest taka kratka, zarówno od boku, jak i od tyłu urządzenia. Czy coś mamy tutaj jeszcze innego? Sprężarka? Sprężarka jest ta sama. Z ważnych rzeczy mamy tak samo tutaj kapilarę. I co będzie się teraz
różnic, że tak powiem, między tymi dwoma modelami, które Wam pokazaliśmy, a następnymi modelami, że tutaj mamy kapilarę, tam będziemy mieli co? Elektroniczne zawory rozprężne, no i jeszcze w tych modelach chyba najwyższych tylko, tak? Pojawią się grzałka, będzie mogła się pojawić, ale to będziecie widzieć, albo będzie, albo nie będzie grzałka tacy ociekowej, czyli ta, która rozpuszcza Wam ewentualnie wodę, która może rozpuszcza lód, zmienia go w wodę i ta woda zostaje odprowadzona i wycieka sobie z jednostki i może się pojawić grzałka karty rozprężarki. Kochani, teraz lecimy z kolejnym agregatem. Co to mamy za agregat? Bo tutaj mamy małą zagwozdkę. No nie zagadkę, zagwozdkę. Zagwozdkę, bo zagadka Dokładnie. nie jest, a jeżeli jest to dla kogoś zagadka, to zaraz to wyjaśnimy. Jest to agregat od dwóch modeli, zarówno od Mini Apple Pie, jak i od Apple Pie Pro. Jest tylko jedna różnica w środku, gdzie jest dołożona grzałka tacy ociekowej w modelu Apple Pie Pro, a jej w modelu Mini Apple Pie nie znajdziemy. Ja mogę dodać od siebie, że zmieniło się tak. Jeżeli chodzi o jego wysokość, powiedzmy, że jest taka sama. Jeżeli chodzi o jego grubość, jest taka sama, ale już na szerokość agregat urósł nam do ponad 71 cm. Na tapetę bierzemy co? Agregat z Apple Pie Pro, czyli tego z grzałką i zaraz zobaczycie pierwszy agregat, w którym ta grzałka występuje, więc do boju. Co możemy zauważyć? Każdy to zauważy, nie musi mieć super wytrawnego oka. Mamy tutaj już wymiennik dwurzędowy, czyli takie urządzenie, które będzie miało nawet wymiennik tych samych wymiarów, bo chyba to jest to samo, ale mogę się mylić, około 55 czy tam 56 długości, około 20 cm tutaj głębokości tego wymiennika i sam wymiennik na wysokości to jest około 46, więc tutaj nic nam się nie zmieniło. Ale jeżeli mamy dwie warstwy takiego wymiennika, to część energii odbierze nam po prostu to, co mamy na zewnątrz, ten wymiennik, który jest na zewnątrz, a drugi wymiennik jeszcze dodatkowo dochłodzi to powietrze z otoczenia i odbierze dodatkową porcję energii. Dzięki temu urządzenie może więcej energii pobrać, przepompowując tą samą ilość czynnika, a tym samym co? Będzie bardziej wydajne, bardziej energooszczędne i tak dalej. Ja tu widzę troszeczkę innych szczegółów, bo widzę, że troszeczkę inaczej jest wykonana ta obudowa, dość fikuśnie, mamy tu zrobione chłodzenie. Co zmieniło się z Twojej strony, z tej sprężarkowej? Z mojej strony pierwsza poważna zmiana, którą łatwo zauważyć, to jest, że zmienił nam się element termostatyczny. Mamy już tutaj elektroniczny zawór rozprężny. Ten kubraczek, o którym, jak to nazwałeś, wspomniałeś, jest też go więcej, jest też trochę inny. Czapeczki też już mamy dwie, żeby tutaj ładniej sobie to otulić. No i też jest ta osłona akustyczna wyciągnięta z tyłu obudowy, tak? Czyli pewnie po to, żeby to urządzenie było jeszcze bardziej ciche. Czyli po pierwsze mamy coś, co zmieni nam na pewno wydajność tego urządzenia, a po drugie mamy też coś, co sprawi, że to urządzenie będzie cichsze. Co się zmieniło jeszcze? Nowo? Pierwszy model, czyli Apple Pie Pro, to jest model, w którym pojawia się grzałka tacy. Jej logika działania jest taka, że aby to urządzenie było jak najbardziej energooszczędne, że ona nie załącza się za każdym razem, kiedy odpalamy tryb grzania, tylko w momentach, kiedy chcemy, doprowadza do sytuacji, w której jakby ten lód nam się nie osadza, tylko go rozpuszcza. Czyli nie jest tak, że jak tylko włączymy, nie wiem, mamy plus 20, urządzenie się uruchomi i okazuje się, że nagle cały czas, jak tylko mamy urządzenie załączone, nie wiem, do prądu, albo jak tylko włączymy urządzenie na grzanie, to kurde, mamy cały czas pobór 150 czy tam 200-300 W, więc inteligentnie. Kochani, teraz coś większego, specjalnie dla Was wyciągamy takie rarytasy i można by rzec, że to znowu mamy jakąś 5 albo 7, a dalej mówimy o urządzeniu 3,5 kW. Co to za urządzenie? Zgadza się. Dalej to jest model 3,5 kW, a jego nazwa handlowa to Energy SE. Energy SE. Brzmi bardzo ładnie. Jeżeli chodzi o wymiary, to tu już wszystko nam się zwiększyło, więc znowu rozmiar ma znaczenie. Około 81 cm, jeżeli chodzi o szerokość tego klimatyzatora. Jeżeli chodzi o głębokość 28 zamiast 24. I jeżeli chodzi o wysokość, mamy tu 58,5, coś koło tego. No i na pierwszy rzut oka jeszcze mogę powiedzieć, że jest troszeczkę inaczej on tutaj skonstruowany. Ta blacha, która jest przy sprężarce,
też jest taka bardziej wygięta, pewnie po to, żeby uzyskać większą sztywność konstrukcji, po to, żeby przenosiły nam się mniej drgania. A więcej, jakie tutaj mamy zmiany konstrukcyjne względem tego, co już widzieliście, to zobaczą kiedy? Jak zajrzymy do środka? Za chwilę, więc pokaż, kotku, co masz w środku. Kochani, lecimy na prędkości. Jeżeli chodzi o wymiennik, urósł tutaj sam wymiennik, ponieważ ta część z tyłu, która jest sprężarkowa, ta część osłony, stała się w tym klimatyzatorze mniejsza niż w poprzednich urządzeniach. Dlatego wymiennik mamy gdzieś około 68 cm długości. Jeżeli chodzi o jego głębokość, to całe 24 cm. Wymiennik dwurzędowy, wymiennik o łącznej grubości gdzieś około 36-37 mm, więc kawał, ale to kawał wymiennika. Z rzeczy, które ja zauważyłem jeszcze, mamy inny kształt wentylatora, mamy jakieś detale w postaci troszeczkę innego systemu chłodzenia tutaj radiatora od inwertera, ponieważ teraz jest to skierowane w tamtym kierunku. I co? W Twojej części sprężarkowej mamy inne żubranko. Inne ubranko, więcej tego kubraczka, podwójna warstwa, miejscami nawet potrójna. Troszkę inaczej jest to pomyślane, również elektroniczny zawór rozprężny, no i grzałka tacy siedzi w tacy. Tak, i znowu sprężareczka niezmiennie GMCC, więc urządzenie nam urosło i serio to urządzenie, patrząc na dane techniczne i wydajności na papierze, to jak jest ono tutaj zbudowane, to jedno z drugim nie odzwierciedla tego. Na papierze wygląda słabiej niż w rzeczywistości, bo ma czym oddychać i będzie miało z czego generować cenne kilowaty podczas długich zimowych i jesiennych wieczorów. Mamy kolejne urządzenie i urządzenie, które jest tożsame. Najpierw, co to za urządzenie, co to za agregat i dlaczego już mam go rozebranego? Ponieważ jest to urządzenie Freshmaster, a rozebraliśmy je dlatego, ponieważ z zewnątrz nie znaleźliśmy żadnych różnic pomiędzy urządzeniem Energy SE a Dokładnie te same wymiary. Sprawdziłem, jeżeli chodzi o wymiary wymiennika. Wymiennik też tak samo, tych samych wymiarów, tak, więc tożsame urządzenie. Wentylator, myślę, że to samo, bo wygląda bardzo podobnie, silnik podobnej wielkości. Żubranko, które tutaj mamy, ta izolacja akustyczna też wygląda tak samo. Jedyna różnica, którą zauważyliśmy, to na sprężarce. Wrócona sprężarka, nie widzimy naklejki. Więc możemy domniemać, że jest inna sprężarka, albo może być też ta sama, ale to już tą różnicę lub brak różnicy widzicie teraz na ekranie. Kochani, lecimy z kolejnym agregatem i widzicie, że jest rozebrany. Wygląda to tak, jakby była seria urządzeń, powiedzmy w jednej obudowie tych najmniejszych, tak? Najtańszych, ta niższa półka cenowa. Mamy półkę jakąś średnią i ten agregat troszeczkę rośnie. No i mamy tą półkę wysoką i agregat jest możliwie, że tak powiem, tutaj największy. Widzę drobne różnice konstrukcyjne, taki sam wymiennik, tak, też dwurzędowy, te same wymiary. Znowu troszeczkę inna kuwetka, ta zaciągająca powietrze i chłodząca radiator od elektroniki. Znowu grzałka, a u Ciebie też drobne zmiany. Jest tylko właściwie taka jedna bardzo zauważalna zmiana, to jest grzałka karteru, która nam się tutaj pojawia. Sprężarki, też jest to sprężarka GMCC. Kubraczek jest troszkę inny. Tak, czyli żubranko mamy troszeczkę inne. No i najważniejsze to, co powiedziałeś, czyli mamy grzałkę karteru sprężarki. Czyli mamy w każdych warunkach pracę tego urządzenia. Minus 20, podłączylibyśmy ją na chwilę do prądu, zagrzeje nam olej i nie ma obawy tutaj, że nie wiem, ten olej zostanie wyrzucony, sprężarka się zatrze. Może a nawet tutaj producent deklaruje minus 25 w przypadku tego modelu. No to może właśnie to jest to, że do minus 20 powiedzmy, jak były tamte 22. urządzenia, czy minus 22, powiedzmy, że zastosował producent taki olej, a nie inny i nie było ryzyka, że sprężarka wypluje po prostu ten olej i się zatrze, a już do tych niższych temperatur a może my badań nie robiliśmy, więc widocznie tak po prostu jest. Dobra, składamy to urządzenie i mamy jeszcze teraz urządzenie typu bonus, tak? Tak. I zobaczymy, jaki jest do tamtego urządzenia agregat. Ruszamy z agregatem typu bonus, czyli z naszą konsolą, wybiegającą ponad standard klimatyzatorów ściennych. I co mogę powiedzieć? Urządzenie, które przychodzi już z gumowymi nóżkami. Urządzenie, które inaczej wygląda tam, bo jest przetłoczone jeszcze dodatkowo, żeby było sztywniejsze. Też taka
łezka jest zrobiona, ale przetłoczone na dole w części sprężarkowej. Troszeczkę inaczej wyglądająca obudowa, bo tutaj nie mamy żadnej kratki tak od boku, tylko mamy taką wytłoczkę z metalu. Jeżeli chodzi o wymiarę tego urządzenia, to nie jest to urządzenie, które jest małe. 81 cm tutaj mamy szerokości, 28 cm głębokości i łącznie z nóżkami jakieś 58-59 cm wysokości. Wentylator znowu na całe urządzenie i wizualnie to tyle. Lecimy do środka tego urządzenia. Może będzie coś innego, no bo z zewnątrz wygląda inaczej. Kochani, jesteśmy w środku i są pewne zmiany. Pewne zmiany, chociażby takie, jak mamy gąbeczkę tutaj na wymienniku, żeby to było jeszcze doszczelnione dodatkowo ten wymiennik do obudowy. Jeżeli chodzi o długości, powiem szczerze, nie mierzyłem, więc na żywca mamy tu wymiennik około 68, trochę ponad centymetrów szerokości. Jeżeli chodzi o jego głębokość, to 23 cm i mogę powiedzieć, że ten wymiennik na pewno jest grubszy niż te wymienniki, które przedtem Wam pokazywaliśmy, ponieważ jest tutaj chyba 4,5 cm grubości tego wymiennika, czyli ma szansę odbierać większą ilość energii. Widzę, że troszeczkę z innego tworzywa jest wykonany wentylator, jest taki bardziej przejrzysty, z nieco innym kształtem. Tak samo jeżeli chodzi o tą skrzynkę i obudowę radiatora, też wygląda nieco inaczej. Jakie zmiany mamy u Ciebie w części sprężarkowej? To, co możemy tutaj zauważyć, to właśnie grzałkę karteru i co ciekawe, nie ma grzałki tacy ociekowej w tym urządzeniu. Mamy elektroniczny zawór rozprężny, no i naszego ulubionego producenta sprężarkę, czyli GMCC. I wydaje mi się, że jest trochę inna w stosunku do tego urządzenia, które pokazywaliśmy Wam przed chwilą. Więc kupa rzeczy takich, podobnie, że tak powiem, detalów, które są inne. No i tak mniej więcej to wygląda. Mamy też tu grzałkę karteru sprężarki, czego nie mieliśmy w tych urządzeniach niższych. Jest to urządzenie z grupy LCAC, widać, że jest troszkę inne wykonanie. Ten kubraczek jest trochę inny, troszkę inaczej te płyty są perforowane. Czyli może się okazać, że jest bardzo podobne, jako marka jest podobna, tak, ale mamy je z innej linii produkcyjnej i dlatego mamy te drobne różnice. I tutaj grzanie też było do minus 20, tak? Tak, tylko do minus 20. No i super. To ja myślę, że Wy już jesteście napawani tutaj bardzo dużym optymizmem i zobaczyliście, jak te wszystkie urządzenia są zbudowane w środku. Teraz czeka nas podróż przed komputer i jeszcze, bo wszystkich danych tutaj technicznych nie omawialiśmy, więc za pośrednictwem Karola i jego magicznego głosu wędrujemy przed komputer. Poopowiadam trochę Wam jeszcze o tych urządzeniach i pokażę Wam kilka ciekawych wykresów. Lecimy! Kochani, witam Was w sekcji Karol przed komputerem. To jest kolejne nagranie, już jakieś wnioski wyciągnąłem, ale jeżeli chcielibyście czegoś więcej albo czegoś jest właśnie za dużo, chcielibyście, żeby coś inaczej przedstawić, jakieś dane inaczej ze sobą porównać, to walcie do sekcji komentarzy. To jest miejsce, w którym możecie się wyżyć, ja to mogę przeczytać i robić lepsze, jeszcze lepsze treści dla naszych kochanych subskrybentów. Ok, jak to sobie Karol poczłonkował? Więcej myślę, jak obejrzycie sobie poprzedni film, to więcej będę tutaj o tym mówił. Tutaj tylko napomknę tak, żeby dla osoby, która nie chce do tego wracać, żeby było to w miarę jasne. Podzieliłem sobie tak, jak mniej więcej klimatyzatory omawialiśmy, na klasę standard, na klasę standard, czyli klimatyzatory, które nadają się raczej do dogrzewania, na klasę średnią, czyli klimatyzatory, które powinny się nadawać już raczej do ogrzewania przez cały sezon, i na klasę premium, na klimatyzatory, które cechować będzie najwyższa klasa efektywności energetycznej i największy stop, czyli sezonowy wskaźnik efektywności energetycznej, bo na przykład dla tego klimatyzatora, patrząc przez pryzmat wszystkich temperatur, z 1 kW średnio otrzymujemy około 5,1 kW energii
cieplnej. Rzeczy takie jak dane, które się tutaj powielały, na przykład dla danej klasy klimatyzatorów lub nawet dla 2 klas klimatyzatorów, po to, żeby była większa przejrzystość, to Karol to scalił w jedną kolumnę, żeby nie było 10, że tak powiem, takich samych rzeczy koło siebie. Jeżeli coś jest podkreślone kolorem, to albo należy zwrócić na to uwagę, tak jak tutaj w zakres temperatur grzania dopuszczonych przez producenta nawet minus 25 stopni, albo jest to coś, co jest na moje oko bzdurą albo pomyłką. Bo od dystrybutora dostaliśmy na przykład informację, że klasa efektywności dla konsoli jest A z 3 plusami, dlatego że jest to agregat komercyjny, to klasa efektywności energetycznej tego klimatyzatora to jest A z plusem. Tutaj nie mamy bajecznej, że tak powiem, sprężarki i nie wiem, algorytmu pracy tego klimatyzatora. Jest to, że tak powiem, taki standardowy raczej klimatyzator. Może patrząc po stopie, jeżeli ten stop jest dobry, bo gdzieś go tam na stronie znalazłem 4.4, to aspirujący ewentualnie do klasy właśnie średniej. Z racji tego, że jest to konsola, jest to też umiejscowione w klasie średniej. Dlaczego? Uważam, że konsola, jeżeli by miała tylko lepszy agregat, jest dużo lepszym klimatyzatorem do grzania typowo, do chłodzenia gorzej, ale do grzania dużo lepszym niż klimatyzator ścienny. Ale myślę, że zestawienie drogiego agregatu plus droższej konsoli, która jest jednostka wewnętrzna, która jest droższa w produkcji, stworzyłoby taką mieszankę, że nikt tego by nie kupował i znowu musi być coś relatywnie odpowiednie. Napomknę tylko, jeżeli chodzi o klasy efektywności energetycznej i o sprawności, więcej mówiłem w poprzednim odcinku na ten temat. Jeżeli interesuje Was właśnie porównanie klasy efektywności i sprawności danego urządzenia, zobaczcie, na jaką moc jest zaprojektowane i dla jakiej mocy jest badane dane urządzenie. Może się okazać, że urządzenie ma klasę efektywności energetycznej A z 3 plusami, ma wysoki SOP, ale ta moc, dla której to było badane, jest niższa niż urządzenie, które ma na przykład A z 2 plusami. I producenci troszeczkę tutaj naciągają rzeczywistość, a raczej przesuwają ją, modelują względem tego, co chcą uzyskać, czyli jeżeli urządzenie będzie miało na przykład słabsze podzespoły, ale sprężarka może się troszeczkę zmodulować bardziej, nie wykorzystując efektywnie raczej bardziej wykorzystując efektywnie cały wymiennik, bo pracuje z mniejszym obciążeniem, nie będzie go tak obladzać i summa summarum da to większą sprawność, no to robią takie zabiegi, że na przykład urządzenie nie jest badane dla 3,5 kW, tylko na przykład dla wydajności grzewczej 2,2-2,6 kW i zwróćcie uwagę, że na rynku raczej nie ma urządzeń, które miałyby klasę niższą niż A+, i nie ma urządzeń, które by miały przy grzaniu SOP w klimacie średnim, w klimacie umiarkowanym niższym niż 4.0. I mogłoby się okazać, że takie urządzenie, które to standardowe, które mamy tutaj, czy nawet urządzenie ze średniej półki, które byśmy poddali innym badaniom dla większych obciążeń, mogłyby mieć niższą klasę efektywności energetycznej. Tak samo jeżeli chodzi o roczne koszty eksploatacji, czy zakładane zużycie energii, bo koszty eksploatacji to jeszcze zależą od tego, po ile kupimy prąd. Fajnie, że producenci coś takiego wrzucają, ale jeżeli porównamy sobie skrajne dane, czyli klimatyzator z klasą A+ i stopem 4.0 do klimatyzatora z klasą A z 3 plusami i stopem 5.1, czyli 1,1 lepszy ten wskaźnik, to tutaj się okazuje, że mamy klimatyzator, który zużył mniej prądu, ale jeżeli ten klimatyzator z klasy premium wrzucilibyśmy do urządzenia, które jest bardzo energożerne, a ten klimatyzator z klasą A+, wrzucimy do kontenera takiego, który za chwilę zobaczycie w danych, jakie ma zapotrzebowanie na energię grzewczą, to mogłoby się okazać, że tutaj ten klimatyzator sobie ledwo pyrka, pracuje w optymalnych warunkach pracy, tak, dla niego i zużyje sezonowo mniej energii niż ten klimatyzator z klasą A z 3 plusami. Więc znowu trzeba patrzeć zdroworozsądkowo i patrzeć przez pryzmat taki, żeby nie wyrwać sobie wszystkich włosów z głowy i nie wyglądać jak Karol. I tyle chciałem Wam powiedzieć, jeżeli chodzi o te parametry ogólne.
Tutaj jest jakiś babol na przykład popełniony, jeżeli chodzi o zakres temperatur, chodziło o jednostkę wewnętrzną, ktoś dał zakres temperatur do grzania, ale tam było chyba od 16 czy tam 18 stopni do 30-32 stopni, tyle można było nastawić. Kolejne co? O ile standardowo przegrzewa pomieszczenie klimatyzator przegrzewa tutaj pomieszczenie o 5 stopni. Jeżeli chcecie więcej informacji na ten temat, dokładnie to wytłumaczyłem i montażysta zrobił Wam świetną animację w poprzednim odcinku. Powiem tyle, że producenci to jest standardowy trik, trochę Was oszukują, czyli nastawicie sobie 20 stopni w pomieszczeniu, a klimatyzator dopiero wyłączy się przy 25 i ponowi raczej pracę, kiedy temperatura tam pod sufitem, bo tam ma czynnik temperatury, spadnie z powrotem do 20 stopni i czasem ta histereza 5 stopni wynikająca z tego przegrzania może być za duża, może być już Wam zimno w nogi albo pod koniec ogrzewania, może być Wam zbyt ciepło w czerep. Tutaj lecąc do następnej rubryki jest możliwość korekty temperatury i jesteśmy w stanie w trybie serwisowym zrobić sobie mniejszą histerezę, bo może się okazać, że ustawiając na przykład tutaj to przegrzanie na 2 albo na 3 stopnie dla Waszego pomieszczenia uzyskujecie dużo lepszy komfort. Ok, lecimy sobie dalej. Mamy tutaj takie rzeczy jak przepływ powietrza i czy tutaj mamy w urządzeniach podstawowych, powiem szczerze, 550 czy 600 metrów to jest no taka normalna, że tak powiem, wartość. Raczej po urządzeniach typu premium powinniśmy się spodziewać tej wartości jeszcze większej, wędrującej w granicach 700-800 metrów sześciennych i dzięki temu też byśmy mieli lepszy zasięg skuteczny, czyli odległość, na którą jesteśmy w stanie dostarczyć ciepłe powietrze od klimatyzatora. Ok, resztę rzeczy nie będę tutaj tłumaczył, bo wszystko było ładnie wytłumaczone z kolegą, jak się spotkaliśmy razem. Kolejne rzeczy, które należy tutaj podkreślić, to inne funkcje specjalne, inne funkcje przydatne przy grzaniu. Wszystkie praktycznie klimatyzatory oprócz Easy Smarta chyba miały sterowanie głosem. Fajna funkcja. Konsola, dlatego że jest tak skonstruowana, a nie inaczej, może grzać też, wyrzucać Wam ciepłe powietrze od dołu, dając lepszy rozkład temperatur w pomieszczeniu. I ostatnie, co należy zwrócić uwagę w tym dziale, to jest, że Fresh Master ma dodatkową funkcję doświeżania, czyli dostarczania świeżego powietrza z zewnątrz. Myślę, że bardziej Was interesuje ten dział tutaj klimatyzatorów. Co można powiedzieć? Wszystkie klimatyzatory, wszystkie agregaty są na R32. Wszystkimi producentami sprężarek jest GMCC i nie należy się tego, że tak powiem, obawiać, bo to występuje praktycznie w większości klimatyzatorów, albo jest Hailey, albo jest GMCC teraz na rynku sprężarki i te sprężarki są bardzo tutaj podobne. Szybkie wytłumaczenie, pojemność sprężarek jest bardzo zbliżona, tylko dwie sprężarki, te podstawowe, mamy o pojemności 8,9 cm3 na jeden obrót rotora, na jeden obrót sprężarki, a reszta sprężarek jest o pojemności 9,8 cm3 na obrót. Mógłbym coś Wam więcej powiedzieć, albo sami byście mogli wysupłać, jeżeli byśmy mieli tutaj zakres częstotliwości pracy, ale niestety tych danych nie udało się zdobyć. Jeżeli byśmy znali te zakresy, pomnożyli to przez objętość na pojedynczy cykl pracy, wtedy byśmy znali wydajność takiego urządzenia, wydajność takiej sprężarki, ile ona jest w stanie przepompować przez siebie czynnika. To, co Wam mówiłem wcześniej, że można rozszyfrować sobie kod takiej sprężarki dla GMCC i dla Hailey, dla LG było też podobnie, że mamy jakieś oznaczenie literowe, potem mamy oznaczenie, tak jak w tym przypadku 89, co przekłada nam się na 89, co przekłada nam się na 8,9 cm3 na pojedynczy obrót sprężarki. I jak możecie zauważyć, to ogólnie tutaj w urządzeniach są albo takie same sprężarki, albo te sprężarki są praktycznie o tym samym oznaczeniu, ewentualnie różniącym się na przykład pojedynczą jakąś literką, pojedynczą cyferką, czyli te sprężarki powinny być bardzo, ale to bardzo zbliżone do siebie.
Z urządzeń, jeżeli chodzi o konstrukcję, tylko 2 urządzenia były na kapilarze, cała reszta, czyli ta stawka średnia i półka premium, była na elektronicznych zaworach rozprężnych. Na co należy zwrócić uwagę, i tutaj od razu ukłon w stronę tego pana, co ostatnio się wypowiadał w komentarzach, że Karol tylko powiela jakieś schematy, że potem Kowalski, jak słyszy, że urządzenie ma grzałkę tacocikowej, to się nadaje, czy tam grzałkę sprężarki, to się nadaje do grzania, a jak tego nie ma, to skreśla w ogóle to urządzenie. Nie jest tak. Jest szereg urządzeń i mamy dużo takich aplikacji, dużo takich miejsc, w których zamontowaliśmy nawet podstawowe urządzenia jako jedyne źródło ogrzewania i klienci są z tego zadowoleni. I w większości urządzeń, które są na rynku, nie ma wbudowanych grzałek i te urządzenia sobie radzą. Grzałka, szczególnie grzałka tacy z kroplin, to jest, że tak powiem, taki bezpiecznik i to jest coś, co dodatkowo zabezpiecza nam przed zamarznięciem tej tacy i przed prawidłowym wykonywaniem defrostu, że nie zacznie nam się nawarstwiać lód, nie zacznie nam zatykać odpływu i nie wiem, nie urwie nam śmigła wentylatora i taki możemy spać spokojnie, jak mamy tą grzałkę, ale to nie jest tak, że od razu jak nie mamy grzałki, to nam się urządzenie, że tak powiem, rozpadnie albo nie będzie grzało, więc takich mitów tutaj nie będziemy powielać. Często gęsto nawet jest tak, ja u siebie, testując różne klimatyzatory, jak testowałem w domu, to odpiąłem na przykład właśnie grzałkę tacy ociekowej, grzałkę kartelu sprężarki, bo wiedziałem, że urządzenie będzie pracowało non-stop, nie będzie miało przerw, nie będzie się wychładzać, było dodatkowo doizolowane, więc nie było obaw o, że tak powiem, złe parametry oleju, nie było tutaj obaw, no większe obawy były ewentualnie odprowadzenie kondensatu, ale no raz czy 2 razy zdarzyło się, że powiedzmy ta tacka przy pracy ciągłej zalodziła się, ale to jest jeszcze patrząc przez pryzmat taki, że urządzenie, które u mnie było i na to też należy zwrócić uwagę, że lepiej, jeżeli jest odpowiednio inteligentny defrost właśnie zrobiony w urządzeniu, tak jak tutaj jest, że inteligentny defrost występuje w każdym z tych urządzeń i jeżeli to urządzenie naraz uwalnia dość dużą ilość wody, bo jeżeli będziemy mieli małe zapotrzebowanie i tej wody będzie mało, to ona nie zdąży nam ogrzać tacy. Jeżeli mamy dość duży przepływ i w litrach, że tak powiem, można to liczyć, ten spust wody, to raczej tutaj nie ma najmniejszego problemu z defrostami, z zalepianiem się, że tak powiem, otworów. Ok, logika pracy grzałek. Jeżeli chodzi o Hisensa, było ciężko w ogóle wydrzeć od nich jakieś informacje. Dlatego mamy, że jest powiedzmy jakaś logika pracy, że one działają poniżej 0, czy tam poniżej 2 stopni Celsjusza, jak jest na zewnątrz i w wszystkich tych urządzeniach, w których są jakieś grzałki, to powiedzmy taka logika pracy ich jest i myślę, że tutaj też nie jest działanie, że to działa non-stop, tylko działa w jakichś cyklach i działa też tak, że mamy różne czujniki temperatury i Chińczyki to głupio nie zrobiły, że nie wiem, jak sprężarka jest nagrzana, to pewnie ta grzałka nam po prostu nie działa. Jeżeli chodzi o logikę inteligentnego defrostu, macie ją tutaj opisaną, muszą się ze sobą złożyć 3 warunki i dopiero ten defrost zostanie wykonany. Więc grzałki i wszystko inne Wam omówiłem. Na co jeszcze należy zwrócić uwagę? Na głośność agregatu. Jeżeli chodzi o poziom mocy akustycznej, tylko 2 agregaty mają 63 dB, a reszta ma 62 dB. Tutaj macie też funkcje, które Wam omawialiśmy. Jeżeli coś było niedokładnie omówione albo coś przeoczyliście, to macie, jak ta funkcja się nazywa i dokładny opis jej działania. Kochani, a teraz ekspresowo lecimy sobie do wykresów i tutaj nie zaskoczę Was, znowu mamy standard, średnią i półkę premium i zaraz zobaczymy, czy coś się kryje pod tymi, że tak powiem, nazwami, czy to są puste tylko nazwy i jak zrobione są te tabele wydajności. Tabele wydajności, które otrzymałem, wyglądały nieco inaczej, wartości tutaj nie zmieniałem, ale tam było procentowo od powiedzmy projektowanej mocy urządzenia, ile jeszcze zostało przy danej temperatury zewnętrznej. Nas myślę, że bardziej interesuje to, jak względem temperatury wewnętrznej i mamy tutaj tylko dostarczone wykresy dla 20 stopni, kształtuje się moc, pobór energii i COP względem temperatury zewnętrznej. Co muszę powiedzieć? Jeżeli chodzi o urządzenia Wings i Easy Smart, mam dokładnie co do 1 W, dokładnie takie same tabele wydajności i wykres wydajności tego urządzenia wygląda następująco.
Potem przechodzimy do półki średniej. Mamy urządzenie Apple Pie Pro i Mini Apple Pie i dokładnie ta sama sytuacja. Popatrzcie sobie, te same tabele wydajności co do 1 W. I tutaj już widać, że ten wykres wygląda inaczej. Od -5 do +5 mamy taki tutaj dołek. Ok, lecimy sobie dalej do klimatyzatora Energy SE. Ten klimatyzator działa nam już w minus, działa nawet w temperaturze i jest dopuszczony przez producenta nawet w temperaturze minus 22 stopnie i jego wykres wydajności wygląda w ten sposób, że mamy powiedzmy do temperatury minus 20 liniowy taki spadek wydajności, a potem do minus 22 większy spadek wydajności. Następne co mamy? Mamy tutaj konsolę i tutaj mamy troszeczkę inne dane, dlatego jest inny kolorek, inne temperatury zewnętrzne, inne punkty pomiarowe i było mi to potrzebne, żeby potem stalić to z różnymi budynkami, różnymi zapotrzebowaniami, ale to za chwilę zobaczycie, udało się to zrobić i na wykresie wygląda to bardzo dobrze. I urządzenie co? Do 0 stopni mamy wydajność gdzieś w okolicach 3,5 czy tam ponad 3,5 kW, no i potem liniowo spada to sobie pod kątem 30 stopni do minus 20. Lecimy do półki premium, bo nie ma co tutaj zamulać. Pierwszy klimatyzator Freshmaster minus 22. Wykres wydajności wygląda w ten sposób. Drugi klimatyzator, po którym byśmy się spodziewali bardzo dużo, ponieważ mamy klasę efektywności A z 3 plusami, mamy wysoki ten wskaźnik stop i poza tym Karol go rozkręcał, widział co tam drzemie w nim, jaki jest wielki wymiennik i tak dalej. No i można by było się serio bardzo dużo po nim spodziewać, a przy minus 20 dysponuje on nie jest tak jakby nastawiony na wysoką wydajność, tylko na wysoką ewentualnie sprawność. Dysponuje niecałe 1,8 kW. Zaraz to zobaczycie, jak to narzucimy sobie wszystko na wykresy, ale przed tym jak narzucimy sobie na wykresy, to dla tych, co nie oglądali odcinka poprzedniego, to radzę zapoznać się, bo tam to wszystko ładnie wytłumaczyłem, ale mamy po prawej macie dokładnie w jakiej technologii są wykonane budynki, z czego są zrobione ściany, jak jest doizolowany dach i jaka jest szczelność tego budynku, bo inaczej jest szczelny budynek, który jest nowy, taki na przykład kontener z płyty oborniskiej, z płyty wielowarstwowej, 10 cm styropianu wokół, 2 okna, wszystko szczelne i jest to budynek świeży, a inaczej będzie wyglądał już taki budynek, który jest dość leciwy z 2000 roku, czyli czas leci, 23 lata. Ważne jest to, że starają się, żeby te zapotrzebowanie dla budynku, one się będą pojawiać w kolejnych filmach, to się nie będzie się tutaj zmieniać, żeby były bardzo życiowe. Czyli żebyście mogli, będąc, czy mieszkając, czy będąc w takim pomieszczeniu jak kontener, czy jakiś budynek wolnostojący, czy nawet mieszkanie w bloku, żebyście mogli to odnieść na swoje realia. Tutaj też specjalnie zrobiłem na przykład, jeżeli chodzi o mieszkania w bloku, mieszkania o większej pojemności, większej powierzchni ogrzewanej. Jest to, jak zobaczycie sobie, oznaczone tym samym kolorem, bo jest takie samo zapotrzebowanie. Przy minus 30, przy minus 23 kW potrzebuje takie mieszkanie i wolno stojący budynek. Specjalnie to tak dobrałem, żeby to się jak najwięcej, że tak powiem, budynków nam się tutaj pokazało i zmieściło na wykresie. I jest to mieszkanie, które jest ciepłe, bo mamy sąsiada od góry, od dołu i dwie ściany tylko zewnętrzne, a tutaj macie takiego energetycznego trupa, który wyciągnie z Was wszystko i dużo pieniędzy. Mamy nieogrzewaną piwnicę, tylko sąsiada grzejącego od góry, jedna ściana z sąsiadem i mieszkanie, które jest tak naprawdę nie narożnym, nawet tylko kończącym mieszkaniem, gdzie mamy 3 ściany zewnętrzne. Ok, wszystko macie tutaj, jeżeli chodzi o tabelę dla budynków i o tabelę dla klimatyzatorów oznaczone. Są one oznaczone, te klimatyzatory, różnymi kolorami i bierzemy tutaj pod uwagę tylko generowaną moc, bo to jest pierwsze, co powinniśmy brać pod uwagę, jeżeli wybieramy klimatyzator, bo nawet jeżeli on będzie miał giga sprawność, to nic to nam nie da, jak będzie nam zimno, kolokwialnie mówiąc, w dupę. Ok, patrząc na to zestawienie, pamiętamy, że tutaj pod tą linią najniższą
I tak powinno być, bo mamy linię klimatyzatorów podstawowych, mamy ją najniższą, kryją nam się dwa klimatyzatory, czyli Wings i Smart, i ten klimatyzator, nawet jeżeli byśmy go wsadzili do kontenera, który jest mega, że tak powiem, wyizolowany, chwilkę, bo nie mogę sobie tego zmniejszyć, i jeżeli wsadzimy do kontenera, który jest mega wyizolowany, to popatrzcie, że krzywa wydajności dla tych dwóch klimatyzatorów przecina nam się gdzieś w okolicach minus 17 stopni. I co to oznacza? Od minus 17 stopni do minus 20 i tak dalej będzie nam już, nie będzie się utrzymywać 20 stopni w środku, tylko ta temperatura w środku będzie spadać. Drugim klimatyzatorem, co mnie troszkę zadziwiło, bo on tutaj raczej szedł górą, że tak powiem, tych wszystkich wykresów i dopiero pikował pod sam koniec, jest klimatyzator, który nazywa się Fresh Masters, i ten klimatyzator też nie podołałby tutaj zapotrzebowaniu dla tego budynku. Jak możecie zauważyć, to reszta klimatyzatorów z niewielkim zapasem albo na styk spokojnie byłaby w stanie nawet przy minus 20 utrzymać tutaj temperaturę na poziomie 20 stopni w środku. I jeżeli chodzi ogólnie o ten cały wykres, to widzimy, że wyłamuje nam się tylko tak naprawdę 4 klimatyzatory, bo tutaj mamy dwa klimatyzatory, tutaj mamy dwa klimatyzatory Apple Pie Mini i Pro, więc te 4 klimatyzatory mamy jakąś różnicę, powiedzmy, w granicach tych dodatnich temperatur i w granicach temperatur do minus 8, ale jeżeli popatrzymy na resztę klimatyzatorów, nie patrząc już, jak to nam się rozjeżdża tutaj w 8-10 stopniach i tak dalej, bo tutaj nie potrzebujemy takiej wydajności tak naprawdę. Jeżeli wydajności będzie brakowało nam przy minus 20, to te wszystkie linie mniej więcej przy zerze się przecinają, delikatnie rozjeżdżając się w granicach 200 W w górę i w dół, lecą sobie wszystkie w dół, a najwięcej z tego wszystkiego, przynajmniej na papierze, traci Fresh Masters. Co to nam daje? Daje nam to, że żaden z tych klimatyzatorów, patrząc na dane, które dysponujemy, nie nadałby się nawet nam do tego budynku wolno stojącego 17 metrów z pustaka, 15 cm izolacji na dachu i 10 cm izolacji na ścianach z białego styropianu. Jeżeli popatrzymy na już budynki o większym zapotrzebowaniu, czyli ten budynek 30 metrów albo budynek 75 metrów, to ciepłe mieszkanie w bloku, to spokojnie klimatyzatory te powiedzmy z wyższej półki, to już tutaj gdzieś w granicach 14 stopni, od 14 stopni do 16 stopni przecinają nam się krzywe wydajności z krzywą zapotrzebowania dla tego budynku i od tych wartości temperatura w środku budynku by nam spadała, a dla tego najbardziej energooszczędnego, najbardziej energochłonnego, energożernego budynku to już nie mamy tutaj żadnego klimatyzatora, który sprostałby z Hisensa dla temperatur poniżej minus 10 stopni. Ratunek, żeby wziąć klimatyzator, który jest po prostu mocniejszy, jeżeli chcielibyśmy wybrać klimatyzator z Hisensa, ale my tutaj w tej serii wszystkich filmów bierzemy pod uwagę co? Klimatyzatory 3,5 kW. Więc mniej więcej tak to wygląda. Najlepiej by było co? Wziąć taki klimatyzator, zrobić mu jakieś badania w warunkach rzeczywistych, gdzie nie jesteśmy nastawieni na największą, że tak powiem, energooszczędność, tylko chcemy dostarczyć do pomieszczenia jak najwięcej kilowatów i wtedy jakbyśmy takie rzeczywiste badania zrobili, to myślę, że wtedy wyszłoby to najbardziej wiarygodnie, kochani. Jesteśmy, kochani, po nagrywkach wszystkich sprzętów. Myślę, że wykresy też Wam się bardzo podobały i generalnie takie krótkie podsumowanie. Jeżeli ktoś chce kupić Hisensa, to gdzie się ma zgłosić? Zapraszamy do Shisar Polska, jesteśmy dystrybutorem Hisensa. Jeżeli któreś modele Wam się spodobały, na pewno je u nas znajdziecie. 13 oddziałów w całej Polsce, więc łatwo do nas trafić. No i jeszcze pamiętajcie o promocji magicznej, którą Wam Karol zrobił. Więc warto, jeszcze raz warto. I poza tym w ogóle jeszcze będzie więcej filmów z tej serii, więc jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to co mają zrobić? Co warto jest zrobić? Co warto jest zasubskrybować, tam dzwoneczek kliknąć, tak? Dać łapeczkę w górę, tak. Cały komplet. A nie jakieś takie, wiecie, no. Więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć! Cześć!